Ayun. Tapos kay Bebe, kay Ate Gwen, Bebe is my ano bang term 'to? Bebe. Kay Bebe rin, sa kanya rin ako pinaka komportable kay Bebe. Super. Same siya kay Ate Aya, very soft-spoken siya, in general, very soft siya as a person. Tapos, yun, super clingy, super malambing ni Bebe. Ang love language ko, physical touch. So, natutuwa ako every time lagi niya akong hinahag, ginaganon. Tinitiris, ganun. Kasi ako lang nakakaganon siya sa Bini. Ako lang Bebe niya sa Bini. Ayun. Bini Bebe, yes. Bebe is my Bebe and Bini. Yeah. I love Bebe. Bebe. Mahal ko. Told you that I fallen, a heart-shaped arrow through my chest. I'll make you breakfast every morning and pick you up when you're a mess. Pogi daw, pogi. Anong tower to? Bebe, happy birthday. I love you.